الجزائري يحوس قطعة الأرض تعود باسمه باش ولاده يرثوها، et ainsi de suite. بريك محمد، j'ai 73 ans. بعد ما خدمت 30 عام في الميدان تاع المحروقات ومنا في التقاعد، la retraite، تقاعدت. J'avais toujours envie من بكري d'avoir un terrain, d'être agriculteur, فلاح، éleveur, les animaux, etc. Donc dès la retraite j'ai شريت هذا ال morceau terrain de 8 هكتار، بديت نخدم فيه comme pour organiser كي الفيرما. ومن بعد en 2011 انا لقينا مع جماعة هنايا تاع فلاحين كنت نعرفهم، قلنا on va s'organiser en association، parce que هنايا les institutions، الدولة قال لك حنا نسمعوا les gens quand ils sont regroupés، ماشي individu. En tant qu'individu ما يسمعولكش، en tant que فلاح وحدك ما، mais كي تعود في جمعية organisée، légale، et cetera، là les institutions هنايا، les autorités، et cetera، يسمعوا لك. Donc on s'est constitué en association، سميناها العرقوب. العرقوب dans le local، parler local، c'est un terrain صعيب، rocailleux، فيه الحجر ومنها، c'est pas la ميتيجا. Au début on était 41 واحد فلاح، ومن بعد y a eu une décantation. راك عارف هما خاطر الجمعيات en général c'est un endroit où tu viens gratter quelque chose، ولا راك فاهم. Mais comme من بعد الجماعة صابوا باللي c'est une جمعية qui s'occupait surtout de la recherche. على واش تميزت على les associations الاخرين؟ C'est que dès le début لقينا واحد الاشكاليه، واحد l'handicap، c'est qu'on s'est retrouvé entre vieux retraités، غير الشيوخه. قلنا c'est un problème là qu'il faut résoudre بالك، et on a trouvé l'idée d'aller، رحنا للجامعه، رحنا l'université de Laghouat، قلنا لهم voilà احنا راه كاين اشكالية تاع y a pas de jeunes اللي يجوا للفلاحه، parce que على بالك منطقة تاع غاز وبترول، les gens، c'est normal، les jeunes يروح لهاد les emplois، ما يجيش يضرب التراب في الشتاء 1 degré وفي الصيف 45 degrés يخدم التراب، c'est pas possible. قلنا لهم حنايا la démarche تاعنا، قال جيبوا les étudiants يهضروا مع الفلاحين، كل واحد يستفاد من الاخر، l'étudiant يستفاد من la pratique، les expériences تاع الفلاحين، والفلاح ثاني il prend، يستفاد من les nouvelles technologies، les innovations en matière scientifique، et cetera. Donc c'est un échange gagnant-gagnant pour tous les deux. هاد les activités هما اللي داونا en 2014 on a eu une distinction de l'Union européenne، وقالوها لنا، ils nous ont dit، قال لك حنا on vous a pas distingué parce que vous faites de belles dattes ولا de beaux raisins ولا de belles figues. Non. حنا on vous a distingué parce que vous avez associé l'université et les jeunes agronomes au monde rural, au monde de l'agriculture avec les vieux agriculteurs. هذا la symbiose que vous avez établie هي اللي دارتكم فزتوا بهذيك الجائزة 2014 اللي connue au niveau de l'ETF تاع une fondation de l'Union européenne. بغينا نديروا واحد la démarche avec tous les étudiants، les techniciens en agronomie، pour leur dire que l'agriculture c'est un créneau qui peut vous faire gagner de l'argent. حنا ما تجيش دير الفلاحة sans être formé. حنا la formation on l'a faite sur le tas. Et en plus, on l'a fait parce qu'on a accès à l'Internet, aux connaissances, etc., etc. Il y a des problèmes au niveau local qu'on essaie de résoudre, tels que la sécurité foncière تاع les agriculteurs. Bon, l'agriculteur algérien, premièrement, il est partisan de la propriété individuelle. ماشي كيما بكري تاع des agriculteurs sur une parcelle terrain. ما كانش هذيك l'histoire هذه، faut l'oublier. الجزائري يحوس قطعة الأرض تعود باسمه باش ولاده يرثوها، et ainsi de suite. الرسالة اللي نبعثوها للشاب اللي باغي يستثمر في الزراعة، لازم يعود مقتنع هو باللي هذا النشاط هذا يحبه. إذا ما عادش يحب الأرض ويحب الطبيعة ويحب الحيوان ويحب العمل تاع الوسمه ويحب المنتوج تاع الفلاحة، إذا ما عادش ما يحبهمش هذو في داخل في نفسه هذا، ما كان لاه يروح لهذا المكان.